Buat Yang. Semuanya ya. Ya, masih ada senggol-senggol buat orang manja. Apa nih lagunya? Lagu apa itu? Coba yang gimana nyanyiin dikit. Oh, disketnya ketinggalan katanya Mbak. Di mana? Oh, Bos Minyak mah lagunya menyesal kalau nggak salah ya. Ya, ya menyesal. Emang udah datang Bos Minyak? Bos, lah emang apa ngumpet Bos? Pokoknya biar kebagian di sini juga ya, Bos. Apa-apa kok? Hah? Tak sedalam ini buat Bu Yuni. Habis ini Mbak Atun, sekalian. Ya, sekalian ya. Buat semuanya bareng Gema Sejahtera kali ini ya. Thank you. Hatimu, sesungguhnya ku membutuhkanmu. Apa ini? Lagunya ganti. Oke baik. Masih ya. Bonus satu lagi. Bos minyak. Mana nih bos minyak? Masih ya. Mana bos minyak? Nyanyi udah. Pokoknya orang aja saya suruh joget semuanya. Joget tergantian habis ini ya. Keluhan dan air matamu tak menggetarkan hatimu. Jangankan cinta engkau berikan, melihat pun kau tak mau. Putuslah sudah angan-anganku untuk hidup bersamamu. Oh, untuk hidup bersamamu. Bagaimana ku melupakanmu, sementara hatiku rindu. Menyesal ku tak memilikimu, sesungguhnya ku membutuhkanmu. Terbelenggu aku, terbelenggu, tak mampu jauh darimu, tak mampu jauh darimu. Menyesal ku tak memilikimu, sesungguhnya ku membutuhkanmu. Oke, terima kasih. Apa lagi? Iya, Pononyi gantian ya yang nyanyi. Biduan. Oh, enggak, biduan yang nyanyi. Bukannya saya maksudnya, bukannya Pipi, gantian ya. Gak apa, nggak apa. Sama-sama. Sama Pipi aja katanya. Bos minyak mana ini? Woi, ditungguin ini bos minyak. Ah, di sono naro, masa di sini nggak naro? Masih selamat datang buat para tamu undangan, selamat sore. Masih bersama Gema Setra buat Anda semua. Hari ini kami menghibur Saibul Bait, yaitu Bapak Hanapi dan Ibu Dede, serta keluarga besar yang sedang berbahagia. Yuk lanjut buat yang punya lagu, Ibu Nonyi. Baru dikit, Jang. Gue demen salaman mulu. Ini gak ada yang mau nyanyi, Podila yuk nyanyi. Ya biasa karaokean Iya dulu. Podila dah. Ini yang begini lagunya. Lagu ABG, ini mah lagu ABG. Hati luka ini biarkan menghilang. Satu-satu namanya Cang Nonyi yang masih ada nih. Makasih banyak. Kembali. Oke, makasih buat semua-semua, buat rombongan dari Kampung Maja yang dibawa oleh Ibu Nonyi. Alhamdulillah Bu Nonyi, terima kasih semuanya atas partisipasinya. Kami ucapkan selamat sore buat para tamu undangan yang baru hadir. Ya juga masih buat para tamu undangan yang dari RW 02. Buat semua-semua tempat kecuali, juga buat yang bertugas, buat pasukan batik. Kali ini masih bersama Gema Setra, buat Anda semua. Untuk Bos Minyak, lagunya apa? Ya. Beda lagunya dengan yang lain. Ya kali ini kita beralih dari Bos Minyak minta lagu Sukro. Buat Bos Minyak lagunya beda ya, tersendiri. Di sana do satu lembar, di sini bisa 3 lembar. Mahal ini mah, mahal. Mahal lagunya. Ya buat pasukan batik, mat bertugas selalu. Masih buat Cang Dedeh di sana, buat Cang Hanapi. Ya, masih menghibur para tamu undangan semuanya di sana ya. Yang Ya, baru kali hadir ini kembali masih ya. ucapkan selamat datang. Masih bersama video syuting. Ada Ali live. Bewok. Oh, Live live streaming. Kalau mau nonton di rumah nanti ada channelnya, Ada buka channelnya aja ya. Ali Bewok ya. Ali Bewok. Nah, jangan Langsung lupa buka. di like sama di subscribe. Nah, di Facebook lihatnya ya. Iya. Langsung ada. Lihat Gema Setra. Oke kali ini. Ya buat ibu-ibu yang belum dapat duduk kemarian Bu, ini dapat duduk kalau kemari. Masih lebar. Yang mau pada ngikut nimbrung bersama Gema Setra monggo silakan ya Bu ya. Bersama lagu-lagu kebersamaan sambil menemani Anda bersantap sore. Ya, kali ini masih bersama Gema Setra kerja bareng dengan live streaming Bang apa? Ali Bewok. Ali Bewok. Acara hari ini didukung sama Ali Bewok ya, kita live streaming. Bisa nonton di YouTube, buka channel YouTube-nya. Khusus saya bawakan buat Bang Hanapi. Hari ini Gema Setra ada live streamingnya langsung. Salam. Farasun hairun min kaddana. ومن الشوق رسول بيننا ونليم قدم الكاس لنا. ومن الشوق رسول بيننا. sih. Iya. Terima kasih buat semua-semua. Ewat masih ada buat para tamu rombongan. Powati punya lagu Powati. Lagunya apa nih? Dangdut boleh dangdut. Cing lagunya apa Cing? Ayo Cing minta lagu. Untung ada si Pipi yang nyanyi. Ayo, Cing. Masih disenggol selalu, makin sore makin rame. Buat Bang Dikai, lagunya apa Bang Dikai? Masih kembali buat pasukan batik yang bertugas. Buat yang punya merah-merah, Bu RT. Lagu apa Bu RT? Yang punya lagu mah Hamdan ATT. Bu RT mah gak punya lagu. Ayo Bu RT lagunya apa nih? Bu RT belaga budak apa ya? Ah? Oh makan dulu. Ayo masih buat semua-semua. Buat Bang Juki. Buat siapa lagi nih ya? Nggak kelihatan orangnya. Lanjut ya. Masih bersama Gema Setra. Masih menghibur Bapak Soebul Bait. Buat Bapak Hanapi besar, Ibu Dede. Dan seluruh keluarga besar. Dan yang pada hari senang berbahagia ada pengantin. Pengantinnya tadi adanya di gedung Al-Makkah. Sekarang udah bukaan gak mau katanya. Di sana ada Ampo Fika bersama Bang Yadi yang bersanding menjadi ratu dan raja sehari semalam. Mudah-mudahan berbahagia selalu. Masih buat Bang Cipuy. Bang Cipuy, yuk. Lagunya apa nih? Ada yang punya lagu enggak nih? Ayolah. Cing, lagunya apa? Lagunya apa? Hah? Ditanyain lagunya apa sih? Lagunya apa ini? Dangdut boleh, gabus boleh. Hah? Berapa duit? Kali ini masih menunggu atensi para tamu undangan yang mau nyanyi Bu RT. Masih bersama Gema Setra kembali yuk kita panggil bersama Miss Dika Rahayu. Masih buat semua-semua ya. Ya yang pada punya lagu ditunggu atensinya bareng bersama Gema Setra. Kali ini Gema Setra bekerja sama dengan live streaming Bang Bewok, Kali Bewok. Boleh dilihat langsung ada di YouTube Anda ya. Kali ini. Berjumpa Bagai bunga padi kau selipkan di rambutku. Aku tak sanggup memandang tatapan bola matamu. Bangun, ya Bu, oh hai banget kan penyanyi saya. Sayang kali dianggurin. Bohai. Sayang kalau dianggurin ya, bohai banget saya baru nyarinya. Milih-milih saya, alhamdulillah Gak dapat. usah dianggurin, diapelin. Diapelin bener. Lagunya apa nih Teh? Belum ada yang minta katanya. Belum ada, nggak tahu, bingung lagu apa. Bingung jadinya. Coba Teteh lagunya apa? Ini Yang ayo punya dah. depan. Siapa nih ya? Bang Juki lagunya apa Bang Juki? Nggak tahu dah. Ada live streaming langsung boleh dilihat Bang Juki. Bu RT abis ini Bang nyanyi. Juki yang mana punya lagu Bang Juki? Itu ya punya pasti dia. Yang punya baju putih. Masih sore kali ya? Iya kali ya. Iya, tahu dah. Malam enggak tahu dah. Bang Juki punya lagu apa Bang Juki? Ya Bang Jaman. Siapa? Tuh Bang Jaman yang punya. Apa? Dari kemarin begini mulu. Gini-gini kata dia, gini-gini. Uka-uka. Bang Jaman lagunya apa ini Bang Jaman? Hah? Ada punya lagu? Bang Juki nggak ada punya lagu? Cipuy lagunya apa Puy? Nggak tahu lagunya apa, bingung ini. Tenang aja. Apa ini lagunya? Bingung ya? Bingung, nggak tahu lagu apa teh. Mikirin hujan dia. Iya mikirin hujan. Cuciannya belum diangkat. Belum kering. Bang Bewok, Bang Nana, tunggu bareng-bareng ini. Kita nyari biduan udah capek banget, masa udah dapet yang begini. Kan dianggurin. Berpisah. Ya, akhirnya ini masih bersama Gema Setra ya. Ya, tentunya sobat punya depan sana. Ada punya lagu? Abang punya lagu apa punya depan sana? Bang Juki punya lagu apa? Hah? Ya, ntar malam. Keburu dibongkar, Bang. Ah? Gimana ini? Teteh Mia. Kali temennya punya lagu teh. Hah? Benda apaan lagi ya? Hah? Ya kebanyakan ntar aja, apa hujan kali ya? Hah? Jerak buat tuan rumah. Ya kali ini masih buat Sebol Bait yang punya lagu Jera buat Ma Dede. Kami mengucapkan selamat datang buat Bos Mahmud yang punya jalan motor. Bos, lagunya apa Bos? Masih tunggu ya buat Bos Mahmud. Buat Ma Dede, Sebol Bait, buat Bang Nana, buat pasukan batik, buat semua bersama Gema Setra. Tanda ya. Teteh aja dah. Jera. Ayo dong pasukan merah. Bercinta. Woi 10.000, 10.000, ayo buruan. Jera. Jera, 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 jera. Masih buat kita baik di sana, Ma Dede. Lagunya ini dibawain Ma Dede nih. Masih Bos Mahmud yang punya motor motor. Bayang kau bercumbu dengan. Sama lu. Bagai disayat-sayat, sakit hati, betapa sakitnya hati. Bagai diremas-remas, hancurnya jiwa, betapa. Di mana itu yang nyanyi ya? Orangnya mana? Belakang. Suruh ke sini dong. Mama Hajat. Mama Hajat. Mama Hajat sawer dong Mama Hajat. Mama Hajatnya mana? Mama Hajat. Bagai disayat-sayat, sakitnya hati, betapa sakitnya hati. Keremas-keremas, hancurnya jiwa, Bos Mamut, betapa hancurnya jiwa. Yang punya denger. Deketin teh, deketin teh. Ayo bos, udah lama ketemu-temu. Teh Mia, bos apa tuh? Bos motor, motor, Atoy. yang punya dealer. Ah, yang punya dealer. Mama, sawer atuh mama. Bayangan kau bercukup. Ih, gua mah banyak ranjau. Selalu menghantui jiwaku kini. Mama sawer atuh mama. Mama Haji. Aku tak sudi lagi mengenal cinta untuk selamanya kita percaya. Cerah bercinta. Bos kontrakan. Cerah, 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 cerah. Terima kasih. Mama Haji, tambahin Mama. Ayo dong, bos kontrakan. Bang Juki, Bos kontrakan. siapa? Bang Usup. Bang Usup. Bos Kayaknya kenal kontrakan. dah. Bos kontrakan. Bang Usup nih. Kok dede colek sih Bang Usup? Bagai disayat-sayat, sakitnya hati, betapa sakitnya Ayo, Bang hati. Bos Usup. Asik, merah. Bagai diremas-remas, hancurnya jiwa. Terima kasih. Makasih Bang Usup. Hancurnya jiwa. Lagi ya tuh. Salah lagi, Bapak. Mas motor. Hancurnya jiwa bagai diremas-remas, hancurnya jiwa, betapa hancurnya jiwa. Jerang bercinta, jerang, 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 jerang bercinta, jerang, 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 jerang. Mama punya lagu, Mama. Mama Haji yang punya bos motor atuh. Saha ngarana? Bos Mahmud. Bos Mahmud. Ini ada Pak RT. Pak RT. Sarmili. Pak RT Sarmili. Pak RT punya lagu apa Pak RT? Mana Pak RT Samili? Sarmili. Sarmili gitu ya? Salah lu. Salah. Sarmila. Oh Sarmila. Lagunya Jerah. Kalau gue bukan jerah. Jerot. Gerah. Oh gerah. Habis hujan. Gerah habis hujan. Bu RT Arni, ayolah. Alah. Kaget gua. Bu RT Arni, ayo dong. Tante kaget tante. Tante kirain mau ngapain kali. Itu pasukan merah-merah Bu RT-nya dorong suruh nyanyi. Bu RT mana Bu RT? Bu RT. Bos Mahmud punya lagu apa lagi nih? Hah? Keindahan Cinta ya? Bos, ya Bos Mahmud. Keindahan Cinta jadi yang punya dealer motor. Yang punya dealer motor. Bunda Mahmud aja lah. Iya udah. Soalnya saya belum kenalan kalau iya, saya belum kenalan. Karena iya. Lakinya bininya baru ini, ketemu Bapak Mahmud. Saya baru ketemu. Kalau yang udah lama udah gak ketemu-temu. Buka aja. Bunda Mahmud, mamah muda atuh heeh. Iya. Pak RT, lah tengok-tengok ke belakang, jangan makan aja. Bersamamu, engkaulah permata di dalam. Pak RT. Kali Pak RT Sarmil mau nambah, tadi makan habis mindo. Iya, udah mindonya udah lari ke perut kali itu mah. Apalagi Pak RT Sarmili. Jangan sampai Dede nyanyiin ituan. Pak RT Sarmili. Oh. Pak RT lagunya apa Pak RT? Pak RT sebelahnya siapa itu Pak RT? Pak RT sebelahnya dong, kenalin sama Dede. Wah ilah ilah loh. Dede. Ih jangan, Dede mah dimakan sama ini ya. Siapa? Bos Mansur. Ah, Bos Mansur nih. Ketahuan dan namanya tuh. Ketahuan. Bos Mansur lagunya apa Bos Mansur? Mas? Bos Mansur lagunya apa? Ih pengen disawer sama Bos Mansur. Iya, Dede belum disawer sama Bos Mansur. Tadi sama Pak RT Sarmili baru disawernya. Punya lagu apa Bos Mansur? Ah? Ya, ntar malam Pak RT gak balik lagi. Ah? Oh, balik lihat guyon dulu. Lihat guyon yang mana ini? Lihat panggung ke panggung ya. Biduan mana yang kenal gitu ya. Buat Mahmud. Buat Mahmud 10, 10, 10, 10, 10. Siapin, oke? Okay? Iya terima kasih Pak RT. Oke, iya Bos Mansur belum nyawer Dede. Terima kasih Pak RT. Pak RT diem-diem aja jangan ngomong-ngomong ya. Ini sebelah sini Mama punya lagu Mama, Bunda. Punya lagu apa Mama? Ini grup Bang Juki. Grup Mahmud lagunya apa grup Mahmud? Bang Juki punya lagu apa? Hah? Ntar malam mulu, ntar malam ntar keburu kehujanan. Grup Mahmud lagunya apa? Terserah Bu Guru. 1, 2, 3 lebaran. Baru lebaran sama guru. Oh dia Bu Guru. Diam-diam aja. Oh Bu Guru. Banyak anak-anak. Ini guru apa ini? Mau belajar ah Dede ah. Mau main tabokan. Ya kali ini masih buat grup Mahmud, lagunya apaan aja? Gambus apa dangdut nih? Gambus apa dangdut? Bebas. Ana yang nyanyi nih ya, Bu Guru udah gak nyanyi. Bu Guru yang ini apa? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Nong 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 neng. Ibu-ibu, ini biduan aja ya yang udah saya cariin, nyanyi aja dia. Mama Mahmud. Lagunya apa Mahmud? Ih mama muda ya. Bebas katanya. Bebas lagu lagunya. Apa teh? Tapi jangan deket-deket sama dia. Kenapa emang? Tangannya kuat-kuat. Iya loh. Kedebuk, kedebuk, kedebuk. Keteplak, keteplak iya, gitu ya. Mama muda lagunya apa ini? Bebas? Bebas aja. Biasanya lagunya apa teh? Nah, Juragan Empang, mana itu kedengerannya, mana orang belakang? Ah, orang belakang mana kedengerannya Juragan Empang? Yang merah hati. Yang punya merah hati no, yang lagi repot kayaknya no. Yang punya merah? Merah hati. Jadi yang punya dapur gimana yang punya dapur? Pagar Ayu ya? Pagar Betis. Juragan ke Empang jadi. Ya nih di Pagar Betis. Ayo bungkus tuh yang punya Mahmud. Siapa tahu ada. Ah ya, apa? Juragan ke Empang. Dia durhaka kalau nggak sama gurunya. Udah, apa aja lagunya kata dia Duda Araban aja kali ya? Iya, boleh. Duda Araban, Ini katanya kalau kagak pada nyawer sama Mahmud katanya durhaka kata sama guru. Ada begitu ya. Ya udah pokoknya diancem aja udah sama bu guru ya. Ya, buat mama-mama muda, yuk. Yo, Gemas Setra. Hey. Gemas Setra. Asik. Awas bu, piringnya jatuh. Pasukan batik malu-malu kemarin apa? Pagar Betis ini, Pagar Betis. Pagar Ayu, sini dulu. cuma bohongan. Mahmud, udah belum mamnya? Oba, Gemas Setra. Ayo yang punya baju batik. Ayo dong. Goyangnya sini yang pagar betis, jangan di situ goyangnya. Bang Noris, baru kelihatan Bang Noris. Lagi rapi durung tekan, jare arep milih kula. Tapi bareng wis tekan, malah sun ditinggal lunga. Mahmud sini dong. Udah siap diparani. Mahmud. Lagi rapi durung tekan, jare arep milih kula. Guru dulu baru murid. Malah sun ditinggal lunga, kakang Ayo dong, Bang Noris. Hei, Bang Noris. Mama muda, udah pada belonan belum makannya? Bang Nana. Ngomongnya temenan, janji kawinan, nyatane sampeyan cuma Biduan aja yang nyanyi. Orangin. Dia maunya Teh Mia nyanyi Teh. Kemana? Oh terima kasih. Makasih ya. Kapan nemuin? Ini grup Permana. Ah iya. Nih, yang punya merah-merah. Mana ini pagar betis? Sini yuk. Pagar betis. Asik. Sawer dong. Pagar betis. Lagi rapi durung tekan, jare arep pilih kula. Tapi bareng wis tekan, malah sun ditinggal lunga. Pagar betis. Mama ada lagi, Mama udah. Lagi rapi durung tekan, jare arep pilih kula. Tapi bareng wis tekan, malah sun ditinggal lunga. Aku balik kemana? Wis cukup sepisan kok pengalaman, sing duwe demenan duda kuraban. Buat Mahmud makasih ya. Mungkin Mahmud pengennya Bu Guru nyanyi. Bu Guru dipersilahkan. Bu Guru mah kagak mau nyanyi. Nggak boleh nyanyi, tepok-tepok. Oke terima kasih. Ayo dong nyanyi. Jahe yang nyanyi ya. Jahe nggak bisa. Kalau saya yang nyanyi lagunya apa? Ayo. Oh digilir cinta. Khusus nih buat Jahe. Bang Noris mana Bang Noris? Oi ayolah. Yang ngumpet baik. Bang Kumis. Dia kalau giliran ada laki saya mau kedeketin. Gak ada laki gue kabur dia. Ya masih bersama Gemas Setra. Kali ini buat semua khusus buat Sebol Bait. Buat pasukan merah-merah. Ibu-ibu yang selalu ceria. Yang lagi sibuk-sibuk. Ya kali ini buat Jahe. Lagunya Digilir Cinta. Emang digilir sama siapa Jahe ini? Terpaksa nyanyi ya. Buat tim Kasida Mahmud RW 02. Jahe maju nih. Asik. Asik. Nyanyi ya. Kalau nggak apa-apa. Ku tak mau, ku tak mau, ku tak mau kalau sampai orang bilang salah kejar merebut suami orang. Merebut laki orang kan? Oh kagak. Janda. Ku tak mau, ku tak mau, ku tak mau menanggung akibatnya. Saya malu jikalau tetangga Nikah yang tidak punya hidup susah tak jadi omongan. Biar janda kamu punya harga diri. Harus bisa memilih calon suami. Apa gunanya untuk mencari cinta, hidup senang di atas derita orang. Masih buat grup Mamut. Bareng Gema Setra. Bersama dengan video syuting Ali Beo. Ntar lihat di YouTube langsung ada ya. Oke. Nyai. Asik. Nyai punya duit. Makasih Nyai. Ku tak mau, ku tak mau, ku tak mau kalau sampai orang bilang saya kejam, saya tega merebut suami orang. Ku tak mau, ku tak mau, ku tak mau menanggung akibatnya. Saya takut, saya malu jikalau tetangga nikah yang tidak punya tanggung. Biar hidup susah jadi omongan. Biar janda aku punya harga diri. Harus bisa memilih calon suami. Apa gunanya untuk mencari cinta, hidup senang di atas derita orang. Makasih ya. Jangan ngacak-ngacak lagi orang ya. Iya. Mentang-mentang jahe mintanya lagunya. Masih kembali berapa? Jam berapa? Masih lama ya? Ini kayaknya geraha ini geraha. Hah? Saya kagak ngeliat jam lu bang, buru-buruin. Oke, satu lagu lagi ya, karena jamnya sudah menunjukkan jam lima lewat dua puluh menit. Ada yang punya lagu nih? Woi, ayolah nyanyi nih satu aja, ayo buruan. Terakhir, pamungkas. Kan mau hujan, mau hujan, mau istirahat. Ayo. Mula-mulain, dia punya biduan. Oke, kembali kali ini satu tembang lagu pamungkas di jam session yang sore ini. Makasih ya semuanya. Ya. Kali ini masih bersama Gema Setra pamungkas untuk jam session yang pertama atau yang kedua yang kesekian kalinya bersama Miss Vivi Lutfiani buat Anda. Ya, kembali masih di bareng Gema Setra ya. Kali ini masih lagi spesial buat semuanya. Ini lagunya apa lagi nih? Masih ada yang punya lagu enggak? Iya. Nih Bang Hanapi, ada kenangan-kenangan dari saya. Hari ini Gema Setra live streaming. Jadi Bang Napi bisa nonton langsung di YouTube ya. Ada nanti. Iya, ini lagunya apa lagi Pak Pamungkas? Pasukan Batik lagunya apa Bapak di sana? Punya lagu enggak? Hah? Hidup di antara dua cinta. Oh. Oke masih buat si bapak yang punya lagu. Siapa tadi yang punya lagu? Bang Boim. Makasih udah ikut berpartisipasi. Juga kami karena waktu sudah menentukan jam 6 lewat sekian. Kami mohon undur diri dulu. Buat si adek yang punya lagu ntar malam aja ya Neng ya. Karena waktunya udah sore. Nanti habis Isya kita kembali lagi. Iya. Demikian kami dari Gema Setra mohon undur diri dulu. Wassalamualaikum.